Catalina Robledo, la joven virgen de una familia poderosa, fue señalada y humillada, acusada de manchar su pureza con un secreto prohibido, pero en medio de ese desprecio, un encuentro inesperado la unió a Ixchel, el temido jefe apache, un hombre marcado por la guerra y el silencio. De ese choque de mundos nació un amor prohibido, un matrimonio que desafiaría a todos. Era el año de 1856, un tiempo donde los caminos de México estaban manchados por la guerra, la ambición y los prejuicios. En medio de aquella tierra áspera y ardiente de Chihuahua se levantaba la hacienda Robledo, símbolo de riqueza y poder, donde los muros de adobe y cantera escondían secretos y orgullos que nadie se atrevía a desafiar. Allí vivía Catalina Robledo, la hija menor de la familia más acaudalada de la región. Tenía apenas 18 años, pero en sus ojos oscuros brillaba una luz que no conocía de vanidades ni de falsos halagos. Era hermosa, sí, con una belleza pura y serena, pero no era su rostro lo que más la distinguía, sino aquella manera de caminar sin pretensiones, de mirar con ternura a los peones, de detenerse a escuchar las historias de los ancianos en la plaza. Catalina era un alma noble en un mundo que valoraba más los apellidos que la bondad, y fue justamente esa humildad la que la volvió extraña entre los suyos. Las otras jóvenes de su edad se jactaban de vestidos bordados y de abanicos traídos de Europa, mientras Catalina prefería las flores silvestres que recogía en los jardines al amanecer. Mientras las demás soñaban con bodas grandiosas, Catalina guardaba en su corazón un anhelo más sencillo: ser amada de verdad, más allá de la fortuna que la rodeaba. Los hombres de su clase, sin embargo, la consideraban un misterio incómodo. Algunos la miraban con deseo, pero al descubrir su sencillez, se alejaban con desprecio. Demasiado ingenua, decían, no sabe cuál es su lugar. Catalina escuchaba en silencio, y aunque su corazón sangraba en secreto, jamás dejó de sonreír con dignidad. Pero lo que más le dolía no eran las habladurías de las calles, ni los cuchicheos en los bailes, sino las palabras de su propia familia. Doña Mercedes, su madre, repetía una y otra vez: «Una Robledo no está hecha para andar mirando al suelo, Catalina. Recuerda que eres el orgullo de nuestra sangre». Ella callaba, porque en el fondo sabía que lo que su madre llamaba orgullo, para ella era una cadena invisible. Catalina sentía que su vida estaba escrita de antemano: casarse con un hacendado poderoso, convertirse en un adorno en fiestas y pasar sus días obedeciendo un destino que jamás había elegido. Y sin embargo, algo dentro de ella ardía con fuerza. Cada noche, al mirar por la ventana de su habitación, Catalina suspiraba hacia la lejanía, hacia esas montañas indomables que se alzaban en el horizonte. Las mismas montañas donde, según contaban con miedo en los pueblos, vivían los apaches, guerreros temidos, hombres sin piedad, enemigos del progreso. Historias de cabalgatas nocturnas, de lanzas brillando bajo la luna, de gritos que hacían estremecer a los más valientes. Catalina escuchaba esas historias con el mismo temblor que con fascinación, y aunque nunca lo confesó en voz alta, se preguntaba si acaso aquellos hombres salvajes de los que todos hablaban con horror no serían más libres y verdaderos que los caballeros engalanados que se inclinaban ante ella en los bailes. Una madrugada, mientras la hacienda aún dormía, Catalina salió descalza a caminar entre los corredores de piedra. La brisa de la sierra le acarició el rostro y por un instante creyó escuchar un rumor lejano, como el galope de caballos. Se estremeció sin saber por qué, como si una voz invisible le susurrara que su destino estaba más allá de los muros dorados de su familia. Ese año, 1856, marcaría para siempre la historia de Catalina Robledo, porque lo que aún no sabía, lo que nadie en su mundo podía imaginar, era que su corazón, tan puro como la primera luz del alba, estaba destinado a encontrarse con el de un hombre que representaba todo lo que su sociedad temía y odiaba. Ixchel, el jefe apache, el guerrero temido, el hombre que llegaría a cambiarlo todo. Catalina aún era llamada la Virgen de Chihuahua, el ejemplo de pureza en boca de todos. Pero pronto, esa misma pureza sería cuestionada.
ensuciada por los prejuicios y desafiada por un amor que nacería en silencio, como una chispa imposible en medio de la oscuridad. Porque en aquel año de 1856, el destino ya había escrito que una mirada lo transformaría todo. Antes de continuar con este amor de época, suscríbete y deja tu me gusta. Así esta comunidad que ama los romances seguirá creciendo, y si quieres más historias como esta, depende de ti. Escribe en los comentarios la palabra destino y hagamos que este sentimiento viva para siempre. La mañana se alzó dorada sobre los campos de Chihuahua. El sol iluminaba los trigales y hacía brillar el polvo que se levantaba con el paso de los caballos. Catalina Robledo cabalgaba junto a un pequeño grupo de amigas y parientes, una de esas salidas que las damas acomodadas hacían para presumir vestidos y comentar en voz baja los últimos rumores de sociedad. Catalina, sin embargo, no compartía su entusiasmo. Mientras las demás reían, ella miraba hacia las montañas lejanas, hipnotizada por aquel horizonte que parecía llamarla con un eco profundo. En su corazón ardía un presentimiento extraño, como si esa mañana no fuera una más, como si algo aguardara en el silencio de la sierra. El grupo se internó por un sendero de mezquites y nopales, y pronto Catalina, distraída en sus pensamientos, quedó rezagada. El galope de los demás se perdió entre risas y voces lejanas, dejándola sola en medio del campo abierto. No sintió miedo, solo un temblor en el pecho que se mezclaba con una curiosa expectación. De pronto, el viento cambió. Los pájaros callaron y hasta los arbustos parecieron inclinarse con respeto hacia algo invisible. Catalina tensó las riendas de su caballo y lo detuvo. Y fue entonces cuando lo vio. En lo alto de una pequeña colina, recortado contra el cielo azul, se erguía un hombre a caballo. No era como ninguno de los que había visto en los bailes de sociedad. Su torso ancho, marcado por la fuerza de años de batalla, brillaba bajo el sol. Su piel morena llevaba la huella del viento y de la guerra. En su rostro, endurecido por la vida, los ojos oscuros centelleaban con una intensidad salvaje. Era Ixchel, el jefe apache. Catalina contuvo el aliento. El corazón le golpeaba el pecho con una fuerza que jamás había sentido. No era miedo, no del todo. Era algo más, algo inexplicable, una corriente invisible que la atraía hacia aquel hombre como si él guardara la llave de un destino oculto. Ixchel permaneció inmóvil, observándola desde la distancia. Sus ojos, profundos y fieros, se clavaron en los de ella con una intensidad que la hizo estremecerse. No hubo palabras, no hubo movimientos bruscos, solo una mirada que atravesó la distancia y rompió en un instante todas las barreras que la sociedad había construido entre ellos. Catalina sintió que el tiempo se detenía. Todo quedó en silencio. El viento, los insectos, hasta el latido de la tierra parecía rendirse a esa conexión muda. Era como si su alma hubiera sido reconocida por primera vez. Pero la realidad volvió a golpear. Desde lejos se escucharon voces. Sus acompañantes la llamaban. Catalina parpadeó, y en ese segundo de distracción Ixchel giró su caballo. Con la rapidez de un relámpago, desapareció entre la maleza, como un fantasma indomable que se esfumaba en el horizonte. Catalina quedó sola, con el pecho agitado, con la certeza de que no había sido un sueño. Había visto a Ixchel, lo había sentido, y en esa mirada sin palabras, su vida había cambiado para siempre. Cuando regresó con el grupo, nadie notó su desconcierto. Sus amigas hablaban de cintas francesas y abanicos de encaje, pero Catalina apenas las escuchaba. El eco de esa mirada ardía todavía en su interior. Una voz invisible le susurraba que nada volvería a ser igual. Esa noche, recostada en su cama, Catalina cerró los ojos y recordó el fuego oscuro de aquellos ojos. No sabía si lo volvería a ver, pero en lo más profundo de su alma ya lo sentía como parte de sí misma. Un desconocido, un enemigo según todos, se había convertido en el dueño silencioso de sus pensamientos. Catalina, la Virgen de Chihuahua, aún no lo sabía. Pero en esa mirada, Ixchel había reclamado su destino. Los días siguientes parecían iguales.
Pero para Catalina Robledo nada lo era. Aquella mirada que había sentido en el campo, la del guerrero apache erguido sobre su caballo, la perseguía como un eco imposible de silenciar. Cada vez que cerraba los ojos, volvía a ver aquellos ojos oscuros, fieros y al mismo tiempo misteriosamente humanos. Sin embargo, en la hacienda y en la ciudad cercana, otros rumores empezaban a crecer como fuego en pastizal seco. Una mujer de servicio, que había visto a Catalina regresar sola y con el rostro encendido, susurró a otra criada que la señorita se había quedado atrás para encontrarse con alguien. El comentario corrió de boca en boca hasta llegar deformado a los corredores de la iglesia y a las sobremesas de las familias más poderosas. Pronto, los cuchicheos eran imparables. Dicen que la hija menor de los Robledo se detuvo a hablar con un apache, que se cruzaron las miradas, que no parecía asustada sino fascinada. En una sociedad donde una sola palabra bastaba para destruir una reputación, Catalina se convirtió en tema de conversación venenosa. Las jóvenes que antes la envidiaban por su serenidad, ahora la miraban con desdén. Los hombres que la cortejaban de lejos empezaron a evitarla, y en las tertulias de las damas elegantes, su nombre era pronunciado con desprecio, como si aquella supuesta cercanía con un apache hubiera manchado para siempre su pureza. Doña Mercedes, su madre, fue la primera en enfrentarla. Una tarde la llamó al salón principal, donde los retratos de los antepasados colgaban en las paredes como jueces silenciosos. Con el rostro endurecido, le dijo en voz baja pero cortante: «Catalina, ¿es cierto lo que se murmura? ¿Es cierto que permitiste que un apache se acercara a ti?» El corazón de Catalina se aceleró. No podía confesar la verdad, porque nadie lo entendería. No podía explicar que no había sido un acercamiento prohibido, sino un instante inexplicable, una mirada que la había hecho sentir más viva que todos los bailes y cortejos de su mundo. Bajó la vista, pero su silencio fue interpretado como culpa. «Nos arruinarás a todos», exclamó su madre golpeando el brazo del sillón. «Una Robledo no se mezcla ni en pensamientos con esa gente. ¿Qué dirán de ti? ¿De nosotros?» Catalina levantó la mirada. Sus ojos brillaban de lágrimas contenidas, pero también de una dignidad que ni su madre podía aplastar. «Prefiero que me juzguen por un rumor a que me condenen a una vida vacía», respondió con voz temblorosa, pero firme. Doña Mercedes enmudeció, horrorizada por aquella respuesta que en sus ojos era una afrenta. Los rumores crecieron todavía más. Don Jacinto Montemayor, poderoso hacendado y eterno pretendiente rechazado por Catalina, fue el que más celebró aquel escándalo. En secreto, alimentaba los comentarios convencido de que mientras más se manchara el nombre de Catalina, más fácil sería forzarla a aceptar un matrimonio con él para limpiar su honra. Pero Catalina, aun cuando la sociedad entera parecía volverse contra ella, caminaba erguida. En sus silencios, en la soledad de su cuarto, abrazaba el recuerdo de aquella mirada salvaje. Sabía que había peligro en todo aquello, pero no podía negar la verdad de su corazón. En unos segundos, había sentido más autenticidad que en toda su vida, entre salones dorados y promesas falsas. En los pasillos de la hacienda, las criadas seguían cuchicheando. En los bailes, las sonrisas hipócritas se volvían cuchillos disfrazados, pero Catalina no cedía. Había descubierto, sin saberlo, la primera batalla de su destino, la lucha contra un mundo que nunca le permitiría amar con libertad. Y aunque nadie lo sospechaba, en lo profundo de las montañas Ixchel también recordaba. La figura de aquella joven de mirada pura lo acompañaba como un susurro entre los pinos. Para él, Catalina era un misterio, una mujer distinta que no había gritado ni huido, que lo había mirado como si no fuera un monstruo temido, sino un hombre. El murmullo del escándalo se convirtió en tormenta, pero en el corazón de Catalina, aquel rumor no era una mancha, sino una semilla, la certeza de que más allá de la vergüenza y del qué dirán, había encontrado un espejo de su propia alma. La tensión en Chihuahua crecía día a día. Los rumores sobre Catalina Robledo seguían corriendo como veneno en boca de todos, mientras en las montañas
Los enfrentamientos entre soldados y apaches no cesaban. Las noches se llenaban de fogonazos en la distancia, de ecos de disparos que el viento traía hasta la hacienda, recordándole a todos que había un mundo salvaje e indomable que ningún muro podía contener. Catalina lo sentía en el pecho. Algo dentro de ella palpitaba cada vez que pensaba en aquel guerrero de mirada oscura. No sabía su nombre, no conocía su voz, pero su recuerdo se había convertido en un secreto ardiente que le daba fuerza para resistir la humillación y las murmuraciones. Y aunque intentaba negarlo, lo buscaba en el horizonte cada vez que salía al campo. Una tarde, el destino volvió a cruzar sus caminos. Catalina había salido sola a caminar hasta un viejo establo abandonado en los límites de las tierras de su familia. Le gustaba refugiarse allí, lejos de las miradas, donde el polvo y la madera vieja parecían guardar un silencio cómplice. Al abrir la puerta, el aire se llenó de un olor metálico, fuerte, que la hizo estremecerse. Sangre. Entonces lo vio. Ixchel yacía en el suelo, apoyado contra la pared de piedra. Su cuerpo, fuerte y musculoso, estaba manchado de rojo. La piel morena brillaba de sudor, y en su pecho, una herida abierta dejaba escapar la vida lentamente. Sus ojos, aún fieros, la miraban con una mezcla de alerta y rendición. Catalina quedó paralizada. Su corazón golpeaba con fuerza, no de miedo, sino de una conmoción inexplicable. Estaba frente al mismo apache que la había marcado con una sola mirada, y ahora lo tenía allí, no como el jefe temido, sino como un hombre vulnerable al borde de la muerte. «No temas», murmuró él con voz ronca, en un español quebrado, como si cada palabra le costara la vida. Catalina dio un paso hacia atrás, pero algo más fuerte que el instinto la empujó hacia adelante. Sus manos temblaban, pero sus ojos brillaban con decisión. No podía dejarlo morir. No podía darle la espalda a ese destino que la estaba llamando. Corrió a buscar agua de un cántaro y un pedazo de tela vieja. Se arrodilló junto a él y, sin pensarlo, comenzó a limpiar la sangre de su pecho. El contacto de su piel ardiente bajo sus dedos la estremeció. Nunca había tocado un cuerpo masculino de esa manera, y menos aún el de un hombre considerado enemigo. Pero en lugar de rechazo, sintió una fuerza indescriptible, como si con cada movimiento estuviera curando algo más que una herida física. Ixchel la observaba en silencio. Sus labios apretados apenas dejaban escapar un gemido, pero sus ojos fijos en ella hablaban más que 1000 palabras. Veía en Catalina no a la hija de los Robledo, no a una muchacha criolla protegida por su riqueza, sino a una mujer de espíritu limpio, capaz de desafiarlo todo por un acto de compasión. «Podrían matarte si te ven aquí conmigo», susurró él con dificultad. Catalina lo miró con una mezcla de ternura y valentía. «Prefiero arriesgar la vida que dejarte morir solo», contestó con firmeza. El silencio llenó el establo. Afuera, el viento agitaba los árboles, pero dentro, el mundo parecía haberse reducido a 2 corazones latiendo al mismo ritmo. Catalina apretaba las telas contra la herida, con manos pequeñas, pero decididas, mientras el calor del cuerpo de Ixchel le recordaba que estaba sosteniendo no a un mito de terror, sino a un hombre de carne y alma. El olor a sangre se mezclaba con el de la madera húmeda y el polvo antiguo. Catalina respiraba entrecortado, consciente de la cercanía, consciente de que estaba quebrando todas las normas, todas las leyes no escritas de su clase. Pero dentro de ella no había culpa, solo una certeza. Aquel hombre había sido puesto en su camino por un destino que no podía ignorar. Cuando finalmente logró detener la hemorragia, Ixchel cerró los ojos, exhausto, y murmuró algo en su lengua, palabras que Catalina no entendió, pero que sonaron como una plegaria. Ella, conmovida, tomó su mano por un instante, y en ese contacto fugaz sintió la chispa de un vínculo imposible de romper. En ese establo abandonado, entre la vida y la muerte, nació la primera semilla de un amor que desafiaría al mundo entero. Los días pasaron con un secreto guardado en los muros del establo abandonado. Catalina regresaba cada tarde, bajo pretextos simples, llevar flores al oratorio,
visitar a las criadas, recorrer los jardines. Nadie sospechaba que en realidad se escabullía con el corazón latiendo a toda prisa para volver al lado de aquel hombre que sin querer había marcado su destino. Ixchel seguía herido, pero su fortaleza era la de un roble indomable. Aunque apenas podía moverse, su mirada seguía siendo intensa, un fuego oscuro que nunca se apagaba. Catalina le limpiaba las heridas con cuidado, cambiaba los vendajes improvisados, y en ese roce cotidiano, los silencios se llenaban de un lenguaje nuevo, más fuerte que las palabras. Ella, acostumbrada a la arrogancia de los hacendados, descubría por primera vez la dignidad de un hombre que no pedía nada, pero lo decía todo con un gesto. Ixchel, en cambio, veía en aquella joven criolla algo que jamás había encontrado en las guerras ni en las danzas de su tribu, una ternura desbordante, una pureza que no era ingenuidad, sino coraje. Muchas veces sus miradas se encontraban y permanecían fijas, como si el mundo entero desapareciera. Catalina, sin hablar, le ofrecía agua en un cuenco de barro. Él la tomaba con manos grandes, ásperas por la batalla, y al rozar sus dedos, ella sentía un estremecimiento que recorría cada fibra de su ser. Era una caricia sin buscarlo, un pacto silencioso que iba creciendo en la penumbra. Una tarde, cuando el sol se escondía y el cielo se teñía de naranja, Ixchel, con esfuerzo, se quitó un pequeño objeto que llevaba colgado al cuello, un amuleto de piedra tallada, sujeto con cuero gastado. Se lo extendió a Catalina. «Para ti», dijo en voz baja con un español entrecortado. Catalina lo tomó con manos temblorosas. El amuleto era áspero al tacto, pero guardaba un calor profundo, como si toda la fuerza de Ixchel estuviera contenida allí. Ella lo sostuvo contra su pecho y, sin poder contener las lágrimas, lo apretó con ternura. «Gracias», susurró apenas, pero lo que realmente quería decir era: «Te guardaré en mí, aunque el mundo me condene por hacerlo». Esa noche, Catalina no pudo dormir. Se quedó con el amuleto entre las manos, acariciándolo como si fuera un corazón vivo. Recordaba cada detalle, el brillo de los ojos de Ixchel al dárselo, la seriedad en su gesto, el respeto que emanaba de aquel hombre al confiarle algo tan sagrado. Al día siguiente, Catalina decidió corresponder. Tomó un pequeño crucifijo de plata que había sido suyo desde niña, un recuerdo de su primera comunión, símbolo de la pureza que todos alababan. Cuando lo llevó al establo, se lo entregó con suavidad. «Esto es para ti, es mi promesa de silencio». Ixchel lo miró con sorpresa. Con manos firmes, lo recibió y lo colgó en su pecho ancho, justo sobre la herida que ella había curado. No entendía del todo el significado religioso, pero comprendía la esencia. Catalina le estaba confiando su honra, su fe, su propia alma. Desde ese instante, los dos quedaron unidos por símbolos. Él llevaba sobre el corazón el crucifijo de Catalina. Ella guardaba en el pecho el amuleto apache de Ixchel. Nadie lo sabía, nadie lo imaginaba, pero en el silencio de aquel establo había nacido una alianza imposible de romper. El olor de la madera húmeda, el sonido lejano de los caballos, el roce de las telas contra la piel herida, todo formaba parte de aquel secreto compartido. Catalina ya no lo veía solo como un hombre herido, ni siquiera como el apache temido por todos. Lo veía como Ixchel, un ser humano con cicatrices y dignidad, alguien que le había mostrado un mundo distinto sin pronunciar apenas palabras. Y aunque en la superficie todo parecía silencio, en lo profundo de sus corazones comenzaba a latir un amor imposible, sellado en símbolos que nadie jamás podría comprender. Mientras Catalina yacía cada noche con el amuleto de Ixchel escondido bajo la almohada, en los salones de la alta sociedad, el nombre de los Robledo se repetía con un tono agrio. La familia, orgullosa de su linaje, veía cómo su reputación empezaba a tambalearse entre susurros y miradas cargadas de veneno. Y en medio de ese murmullo, un hombre observaba con una sonrisa calculada: don Jacinto Montemayor. Tenía 40 años, pero la soberbia le había endurecido el rostro más de lo que la edad permitía. Hacendado poderoso,
Dueño de extensas tierras, se movía en la sociedad como quien ya se siente dueño de todo lo que toca. Su ambición no conocía límites, y desde hacía años había puesto los ojos en Catalina Robledo, no por amor, sino por conveniencia. Unirse a la familia más rica lo elevaría al rango de intocable. Pero Catalina nunca le había correspondido. Lo encontraba frío, vacío, incapaz de pronunciar una palabra que no hablara de negocios o de poder. Y ese rechazo había sembrado en él un rencor oculto, una herida en su orgullo masculino que ahora se abría con fuerza. Porque si la sociedad comenzaba a sospechar que Catalina había tenido contacto con un apache, él tendría en sus manos la excusa perfecta para obligarla a aceptarlo como esposo. Una tarde, don Jacinto visitó la hacienda Robledo. Caminó por los corredores de cantera con paso seguro, mientras doña Mercedes lo recibía con una sonrisa cargada de desesperación. Sabía que el apellido Montemayor aún tenía peso suficiente para sostener la honra de su hija. «La gente habla demasiado», dijo don Jacinto inclinándose hacia ella. «Los rumores son cuchillos, doña Mercedes, y temo que ya han empezado a desgarrar la honra de Catalina». «Lo sé, Jacinto», respondió la madre con voz temblorosa. «Mi hija no entiende el peligro de sus actos. Necesita a alguien que la guíe». Él sonrió con triunfo oculto. «Permítame ser ese alguien. Si Catalina acepta casarse conmigo, todo quedará en el pasado. Nadie se atreverá a cuestionar su pureza bajo mi nombre». Catalina escuchó parte de aquella conversación desde el pasillo. Sintió un escalofrío recorrerle la piel. El tono de don Jacinto no era de protección, sino de dominio, de alguien que veía su vida como una transacción más. Se apartó en silencio, con el corazón golpeándole el pecho, sabiendo que su mundo se estrechaba como un lazo alrededor de su cuello. Los días siguientes fueron aún más crueles. Don Jacinto comenzó a dejarse ver con frecuencia en la hacienda, paseando con aire de dueño, haciendo comentarios sobre el futuro que le esperaba a Catalina. En los bailes, hablaba en voz alta de su inminente matrimonio, como si ya fuera un hecho. Muchos lo aplaudían en secreto, convencidos de que solo él podía limpiar el supuesto deshonor de la joven. Catalina, sin embargo, permanecía firme. Aunque la presión la ahogaba, aunque los ojos de su madre la perseguían con exigencias y súplicas, ella no podía imaginarse entregando su vida a un hombre vacío de alma, cuando en lo más profundo de su ser sentía la chispa ardiente de Ixchel. Cada visita de don Jacinto era un recordatorio brutal de la cárcel que le ofrecía la sociedad. Un matrimonio impuesto, una vida dorada y muerta al mismo tiempo. Pero cada vez que tocaba el amuleto escondido bajo su vestido, Catalina recordaba que existía otra posibilidad, imposible y peligrosa, pero verdadera. Un amor que aún no había florecido, pero que ya la hacía respirar con esperanza. Don Jacinto no lo sabía, pero su arrogancia estaba forjando en Catalina algo más fuerte que la rebeldía, la certeza de que preferiría perderlo todo antes que entregarse a un hombre que nunca podría tocar su alma. En esos días de tensión, la hacienda se llenaba de sombras. Los susurros crecían, las miradas juzgaban, y la presión social parecía asfixiar a Catalina. Y sin embargo, en el silencio del establo, al lado de un hombre herido que apenas podía hablar, Catalina encontraba más verdad y más vida que en todos los salones llenos de lujos y mentiras. Lo que nadie imaginaba era que el odio de don Jacinto no se limitaría a palabras. Su orgullo herido pronto buscaría venganza, y con cada paso, su sombra oscura se alargaría sobre el destino de Catalina y el del apache que ya habitaba en su corazón. Catalina había convertido cada día en un acto de valentía silenciosa. Entre bordados y misas fingía obediencia, pero en su interior vivía una doble vida. Con pasos medidos y excusas calculadas, encontraba el modo de escapar hasta el viejo establo donde Ixchel, aún convaleciente, la esperaba con la serenidad de un hombre acostumbrado a resistir. Allí, en ese rincón olvidado por todos, se sostenía un secreto capaz de destruir su mundo y salvar su alma al mismo tiempo. El establo olía a heno húmedo, a madera envejecida, a sangre seca
y a esperanza. Catalina llegaba cada tarde con un cántaro de agua y un trozo de pan escondido bajo su chal. Sus manos pequeñas, acostumbradas a la seda y a los abanicos, se habían vuelto firmes en el cuidado del guerrero. Cambiaba los vendajes, refrescaba su frente y a veces, sin darse cuenta, se quedaba contemplando la fuerza latente en su cuerpo herido. Ixchel pocas veces hablaba. Su voz grave y rota decía lo justo, pero en esos silencios Catalina encontraba algo más poderoso que cualquier palabra. Cuando él la miraba, ella sentía que no era la hija de los Robledo ni la virgen vigilada por la sociedad, sino simplemente una mujer viva, deseada, reconocida. Y en ese reconocimiento encontraba una libertad que nunca había conocido. Pero los secretos no permanecen ocultos para siempre. Una tarde, cuando el sol teñía de rojo los muros de la hacienda, Catalina caminó hacia el establo con el cántaro en brazos. Empujó la puerta con suavidad y allí, entre sombras, lo vio. Ixchel recostado, su pecho marcado por cicatrices, sus ojos cerrados en un descanso breve. Catalina se inclinó para dejar el agua a su lado y entonces escuchó un suspiro detrás de ella. La jarra casi se le resbaló de las manos. En la entrada, con el rostro desencajado por el horror y la furia, estaba doña Mercedes, su madre. «Dios mío, Catalina», exclamó con voz rota, llevándose la mano al pecho. «¿Qué has hecho?». Catalina se levantó de golpe, el corazón desbocado. Su madre avanzó unos pasos y vio al apache herido. Los ojos de la mujer, que siempre habían sido duros pero calculados, ahora ardían con el fuego del desprecio y el miedo. «Has traído la vergüenza a nuestra sangre», gritó con lágrimas en los ojos. «A un apache, un enemigo de nuestra gente, escondido bajo nuestro techo. ¿En qué pensabas, Catalina?». El silencio pesó como plomo. Ixchel, debilitado, intentó incorporarse, pero Catalina lo detuvo con un gesto. Su voz salió temblorosa, pero cargada de una firmeza inesperada. Pensaba en salvar una vida. Pensaba en hacer lo que nadie más haría. Doña Mercedes la miró con incredulidad. «¿Salvar una vida? ¿A costa de la tuya? ¿De tu honor? ¿Qué dirán cuando esto se sepa? Te condenarás, nos condenarás a todos». Catalina apretó los puños. Sus mejillas ardían, pero en sus ojos brillaba la dignidad de quien ya había elegido su camino. «Prefiero cargar con la condena de los hombres antes que con la vergüenza de abandonar a alguien que necesitaba mi mano». Su madre se quedó sin aliento. Esa hija dócil y callada ahora se alzaba con una fuerza desconocida, y aunque sus palabras eran látigos de reproche, Catalina no retrocedió. El silencio fue roto por un murmullo grave. Ixchel, con esfuerzo, habló en su lengua materna y luego en español. «Ella me salvó. Sin ella, yo ya estaría muerto». Doña Mercedes lo miró con repugnancia, pero en el fondo de sus ojos se encendió un miedo más grande, no al apache, sino a lo que su hija era capaz de desafiar por él. Catalina, de pie con el cántaro aún en las manos, comprendió que el velo de su secreto había caído. Ya no había regreso posible. Había elegido la compasión en un mundo que le exigía crueldad, y por primera vez en su vida no sintió culpa, sino una extraña y luminosa libertad. Sabía que las consecuencias serían terribles, que los murmullos se convertirían en gritos, que su nombre sería arrastrado por el polvo. Pero también sabía que el vínculo nacido en ese establo era más fuerte que cualquier murmuración, porque en medio del escándalo, Catalina había descubierto la verdad de sí misma. Su corazón ya no le pertenecía. Se había entregado, sin pedir permiso, a Ixchel, el hombre que el mundo le prohibía amar. Las palabras de doña Mercedes quedaron suspendidas en el aire como un veneno que impregnaba cada rincón del establo. Catalina no durmió aquella noche. La voz de su madre la perseguía, mezclada con el miedo y con la certeza de que todo lo que había protegido en secreto se derrumbaría como un castillo de arena bajo la tormenta del desprecio social. Y sin embargo, en medio de esa angustia, había algo que la mantenía en pie. El calor del amuleto de Ixchel contra su piel, la memoria de su mirada, el peso de una decisión que ella no había elegido, pero que ardía en su destino.
Ixchel también lo sabía. Aunque la fiebre aún le recorría el cuerpo y la herida dolía como fuego encendido, entendía que su presencia ponía en peligro la vida de la mujer que lo había salvado. Él, que había desafiado ejércitos y sobrevivido a emboscadas, se sentía derrotado por una sola verdad. La pureza de Catalina era demasiado valiosa para dejarla manchada por su sombra. Cuando la aurora apenas asomaba, con la luz gris bañando los campos, Ixchel intentó incorporarse. Catalina lo sorprendió de pie, tambaleándose, apoyado en la pared del establo con el crucifijo que ella le había entregado, brillando sobre su pecho desnudo. «¿A dónde vas?», preguntó ella, con un hilo de voz que se quebraba en cada palabra. Ixchel la miró con la gravedad de un hombre que carga el peso de su decisión. «Debo irme. Si me quedo, te destruirán». Catalina sintió que la tierra se le hundía bajo los pies. Corrió hacia él, sosteniéndolo con sus manos pequeñas, que parecían insignificantes frente a la inmensidad de su cuerpo, y sin embargo eran las únicas que lo habían sostenido con vida. «No. Si te vas, morirás. Y si mueres, algo en mí morirá contigo». Él bajó la mirada, evitando la dulzura feroz de sus ojos. No podía permitirse la debilidad de quedarse. Su destino era la guerra, el exilio, la vida errante de un líder apache perseguido por todos. Y ella era una virgen de la alta sociedad, criada para ser trofeo de algún hacendado poderoso. No había lugar en el mundo donde su amor pudiera sobrevivir. Catalina, con lágrimas cayendo sobre sus mejillas, acarició su rostro endurecido. «No entiendes. Yo no te salvé por compasión. Te salvé porque desde esa primera mirada mi vida ya no me pertenece». Ixchel cerró los ojos, y en ese gesto se permitió por un instante la ternura que había estado negando. Con la frente apoyada en la suya, respiró el aroma suave de su piel, una mezcla de flores silvestres y del coraje que ninguna mujer de su mundo había tenido. «Eres fuego que no debo tocar», susurró con voz quebrada, «pero eres el fuego que me consume». Un silencio profundo envolvió el establo. Afuera, los gallos anunciaban el amanecer y el mundo parecía despertar mientras ellos se despedían sin pronunciarlo. Ixchel tomó la mano de Catalina y la llevó hasta su pecho, justo sobre la herida. Allí, donde el crucifijo descansaba sobre la piel marcada por la guerra, dejó que ella sintiera su corazón golpeando con violencia, como si cada latido gritara su nombre. «Si vivo, será por ti», dijo finalmente, antes de apartarse con un movimiento doloroso. Catalina lo vio alejarse, apoyándose en la sombra de los muros, cada paso una lucha contra la debilidad y contra el deseo de quedarse. Quiso correr tras él, gritar su nombre, detenerlo con la fuerza de su amor, pero sus labios quedaron mudos, atrapados por el peso de un destino cruel. Cuando la puerta del establo se cerró, Catalina cayó de rodillas, apretando el amuleto apache contra su pecho con desesperación. Lágrimas ardientes empaparon su vestido, pero en el fondo de su alma no había resignación, sino certeza. Sabía que él se alejaba no por falta de amor, sino porque la amaba demasiado para condenarla. Y en ese dolor, Catalina comprendió algo que cambiaría su vida. Lo que había nacido entre ellos ya no podría ser arrancado ni por su madre, ni por don Jacinto, ni por las lenguas de la sociedad. Porque había amores que no pedían permiso al mundo, amores que eran destino. El establo quedó vacío, pero en su silencio resonaba aún la promesa no dicha. Ese no era un adiós definitivo. El silencio que había dejado la partida de Ixchel se convirtió en un vacío insoportable para Catalina. Cada rincón de la hacienda le recordaba su ausencia, el establo vacío, el amuleto que llevaba colgado bajo su vestido, el aire frío de las mañanas sin la certeza de volver a encontrarlo. Era un dolor que no podía compartir con nadie, un secreto demasiado grande para ser confesado, y al mismo tiempo la única verdad que le daba sentido a su vida. Pero mientras ella sufría en silencio, don Jacinto Montemayor tejía su red de ambiciones. Alimentado por el rumor del supuesto deshonor de Catalina,
Planeaba su golpe final, obligarla a aceptar un matrimonio con él, no por amor, sino por la fuerza del escándalo. Para ello, concibió una artimaña cruel. Una noche, mientras las campanas del pueblo repicaban llamando a misa, Catalina fue interceptada al regresar de la iglesia. 2 hombres de confianza de don Jacinto la sujetaron con violencia, cubriéndole la boca para que no gritara. La llevaron por senderos oscuros hasta una choza apartada, donde Jacinto la esperaba con una sonrisa cínica. «Qué fácil ha sido», murmuró, contemplando su rostro aterrorizado. «Ahora todos creerán que los apaches te han raptado. Cuando aparezcas, tu honra estará destruida. Y entonces, Catalina, no tendrás más opción que aceptar mi mano para limpiar tu nombre». Catalina lo miró con los ojos encendidos de rabia y lágrimas. «Prefiero vivir marcada por siempre que convertirme en tu esposa». La bofetada de don Jacinto resonó en la choza como un látigo. «Ya veremos qué dices cuando tu familia te obligue». Catalina se derrumbó contra el suelo de tierra, con la mejilla ardiendo, pero con la dignidad intacta. No iba a ceder. No iba a traicionar el amor que ardía en su pecho, aunque ese amor estuviera prohibido. Pero lo que don Jacinto no sabía era que el destino tenía otros planes, porque en las sombras de la noche, los pasos de un caballo se acercaban con velocidad imposible. Ixchel, guiado por rumores de que Catalina había desaparecido, había seguido el rastro como un lobo en la montaña. Con la fuerza de un trueno, irrumpió en la choza, derribando la puerta de un solo golpe. Los hombres de Jacinto apenas tuvieron tiempo de reaccionar. Ixchel, con la fiereza de un guerrero acostumbrado a la guerra, los redujo en cuestión de segundos. Su mirada oscura, más intensa que nunca, se clavó en Catalina, y en ese instante ella supo que estaba a salvo. Don Jacinto retrocedió temblando de rabia y miedo. «Esto no quedará así», gritó, antes de huir cobardemente hacia la oscuridad. Catalina, con el corazón latiendo desbocado, corrió hacia Ixchel. Él la sostuvo entre sus brazos, fuerte y seguro, como si jamás la fuera a soltar. Sus cuerpos apenas se rozaron, pero ese contacto bastó para que ella sintiera que la vida regresaba a su pecho. «Sabía que volverías», susurró, con lágrimas que se confundían entre risa y llanto. Ixchel no respondió con palabras. Su silencio era más profundo que cualquier promesa, pero en la manera en que la sostuvo, en la forma en que sus ojos se suavizaron al mirarla, Catalina entendió que nunca había estado tan cerca de la verdad. Esa noche, bajo el cielo estrellado de Chihuahua, Catalina partió con Ixchel hacia las montañas, no como prisionera, como Jacinto había planeado, sino como protegida, como mujer elegida por el destino para caminar junto al hombre que la sociedad temía y rechazaba. Atrás quedaba la mentira, el escándalo y la sombra de un matrimonio forzado. Adelante se abría el camino incierto de la libertad, un sendero marcado por el peligro, pero también por la promesa de un amor que desafiaba todas las leyes humanas. Catalina, estrechada contra el pecho del guerrero, comprendió que acababa de cruzar el umbral sin retorno. Y aunque el mundo entero la señalara, por primera vez en su vida no sintió miedo. Estaba en el lugar exacto donde debía estar. La noche en que Catalina partió con Ixchel hacia las montañas fue también la noche en que dejó de pertenecer al mundo que la había visto nacer. El galope de aquel caballo parecía llevarla lejos no solo de la hacienda, sino de todo lo que había sido. La hija obediente, la virgen venerada, la joven rodeada de lujos que jamás la habían hecho feliz. Ahora, abrazada al torso firme de Ixchel, sentía que por primera vez respiraba el aire de la libertad, aunque esa libertad viniera cargada de incertidumbre y peligro. El amanecer los recibió en lo alto de la sierra. La aldea apache se desplegó ante los ojos de Catalina como un universo nuevo. Chozas circulares cubiertas de pieles, niños corriendo descalzos entre el polvo, mujeres moliendo maíz con manos fuertes, ancianos con rostros surcados de sabiduría. El humo de las hogueras llenaba el aire de un aroma espeso, mezcla de leña, carne asada y hierbas medicinales. Todo era tan distinto al mármol frío y a las sedas perfumadas de la hacienda que Catalina sintió un estremecimiento. Era como si hubiera llegado a otro mundo, desconocido y fascinante.
Los primeros en verla se detuvieron, desconfiados. Murmullos recorrieron la aldea. Una mujer blanca, hija de hacendados, caminando junto al jefe apache. Los ojos curiosos y los gestos tensos dejaban claro que Catalina no era bienvenida de inmediato. Y, sin embargo, en la manera en que Ixchel caminaba con ella a su lado, había un mensaje imposible de ignorar. Estaba bajo su protección, bajo su nombre, bajo su honor. Nadie osaría tocarla. Catalina, con el corazón latiendo a un ritmo frenético, trataba de absorber cada detalle. El sonido de los tambores que golpeaban en algún rincón lejano, el crujir del fuego, las voces en una lengua que no comprendía pero que sonaba como un canto ancestral. A pesar del miedo, había en ella una paz inesperada. Estaba en el lugar al que su destino la había llevado. Con el paso de los días, Catalina comenzó a aprender lo que ninguna otra mujer de su mundo se había atrevido siquiera a mirar. Se levantaba al amanecer para ayudar a moler maíz junto a las mujeres de la tribu, sentía en sus manos el polvo áspero de los granos, escuchaba las risas de los niños y descubría que la vida podía ser sencilla y verdadera. Al caer la tarde, se sentaba cerca de los ancianos, quienes le narraban historias de los espíritus de la montaña, de batallas antiguas y de amores que habían sobrevivido a la guerra. Y cada noche, cuando el cielo se encendía con estrellas, Catalina yacía cerca del fuego junto a Ixchel. No hablaban mucho, no hacía falta. Bastaba con una mirada, con el roce leve de sus manos al pasarse un cuenco de agua, con el silencio compartido que se volvía más elocuente que cualquier palabra. Hubo una noche en particular en que Catalina lo miró de frente, iluminado por las llamas. La luz del fuego delineaba cada músculo de su cuerpo, cada cicatriz marcada en su piel, testimonio de una vida de lucha. Sus ojos, fieros y profundos, se suavizaron al encontrarse con los de ella. Fue un instante eterno. Catalina sintió que todo su ser ardía, no de miedo, sino de un amor que se insinuaba en cada respiro, en cada latido. Él le ofreció un trozo de pan de maíz, y al rozar sus dedos, la piel de Catalina se erizó como si hubiera recibido una descarga divina. En ese gesto simple, cotidiano, ella sintió lo que jamás había sentido en los salones lujosos ni en los brazos de pretendientes que la buscaban por interés. Ternura verdadera, respeto absoluto, deseo contenido. Aquella noche, al recostarse bajo el cielo abierto, Catalina se cubrió con una manta de piel que Ixchel le había entregado. Mientras las estrellas titilaban sobre ellos, cerró los ojos y escuchó el sonido del viento, el murmullo de los tambores lejanos y el latido de su propio corazón, que ya no era solo suyo. Catalina comprendió entonces que el amor no siempre nace en palabras grandiosas ni en gestos ostentosos. A veces nace en silencios, en símbolos, en miradas que se sostienen junto al fuego. Y aunque sabía que su vida estaba rodeada de peligros, en lo profundo de su alma no quedaba duda. Había encontrado su lugar, y ese lugar era a su lado. Bajo aquel cielo inmenso, Catalina y Ixchel sellaron con miradas lo que el mundo llamaría imposible, un amor nacido entre fuego y estrellas. En la hacienda Robledo, la ausencia de Catalina se había convertido en un escándalo imposible de contener. Los sirvientes murmuraban en los pasillos, los vecinos hablaban en voz baja en la plaza, y en las tertulias de la alta sociedad su nombre era pronunciado como si se tratara de una maldición. Se la llevó un apache, decían con tono de horror y satisfacción. La Virgen de Chihuahua ha manchado para siempre la honra de los suyos. Doña Mercedes, consumida por la vergüenza y el miedo, no podía alzar la mirada en misa. Cada vez que entraba en la iglesia, sentía las miradas clavándose como agujas en su espalda. En su interior, más que dolor, había rabia. Catalina había osado desafiar las reglas sagradas de su clase, y con ello había puesto en riesgo no solo su propio destino, sino el prestigio de toda la familia. Don Jacinto Montemayor fue quien aprovechó la herida abierta para hundir el cuchillo aún más. Visitó a don Ernesto Robledo, el padre de Catalina, con palabras envenenadas. Un apache la tiene en sus manos. ¿Se da cuenta de lo que eso significa? Nadie volverá a respetar su apellido,
Nadie hará negocios con ustedes. La única manera de salvar lo que queda de su honra es exigir justicia. El padre, humillado y presionado por la sociedad, cedió. Y esa justicia no era otra que la guerra. En cuestión de días, la noticia se esparció. El ejército sería enviado contra la tribu de Ixchel. Oficialmente, el motivo era rescatar a la señorita Catalina. Pero todos sabían la verdad. Se trataba de una campaña de sangre, una manera de borrar con fuego y balas la vergüenza de los Robledo. Mientras tanto, en la aldea Apache, Catalina vivía con el corazón dividido. Se había adaptado a las costumbres, había aprendido a escuchar la lengua de la tribu como si fuera música, había descubierto la fortaleza de las mujeres que cargaban a sus hijos en la espalda mientras trabajaban, y cada día su amor por Ixchel crecía en silencios y en gestos pequeños que parecían eternos. Pero en lo profundo de su alma sentía una sombra acercándose. El viento traía rumores de movimientos militares, de soldados marchando hacia la sierra. Una noche, incapaz de contener la angustia, Catalina se arrodilló junto al fuego frente a Ixchel. Sus ojos, llenos de lágrimas, lo miraron con desesperación. «Tienen que huir. Mi familia no descansará hasta verte muerto. Han movido al ejército contra ti, contra tu gente». Ixchel escuchó en silencio con la mirada fija en las llamas. Su rostro, endurecido por años de lucha, parecía tallado en piedra, pero en sus ojos brillaba un dolor profundo. Finalmente habló, con voz grave y serena. «Si huimos, nos arrancarán la dignidad. Si peleamos, quizá nos arranquen la vida. Pero nadie nos arrebatará el honor de existir libres». Catalina sintió que el pecho se le desgarraba. No podía soportar la idea de verlo caer bajo las balas de los soldados, de ver la aldea convertida en cenizas. Se aferró a su mano con fuerza, como si en ese contacto pudiera detener el destino. «Entonces deja que yo hable por ti. Déjame enfrentar a mi familia. Déjame suplicarles que se detengan». Ixchel acarició su rostro con una ternura que contrastaba con la fiereza de su voz. «Ninguna súplica detendrá la ambición de los hombres. Ellos no vienen por ti. Vienen por mí, por lo que represento. Pero escucha, Catalina, aunque el mundo entero se levante contra nosotros, yo no retrocederé». El fuego crepitó, iluminando las lágrimas de ella y el temple de él. Catalina comprendió que estaba atrapada entre dos mundos irreconciliables, el de su sangre, que la reclamaba con furia, y el del hombre que amaba, que la miraba con un amor silencioso y absoluto. Esa noche, Catalina rezó en silencio, apretando el amuleto apache en sus manos. Rogó a Dios que detuviera la tormenta, que apagara el odio antes de que se desatara. Pero el eco de los tambores de guerra ya resonaba en la distancia. El juicio no tardaría en llegar, y la sangre inevitablemente mancharía el destino de todos. El aire de la sierra estaba cargado de presagios. El ejército se preparaba para marchar, la familia Robledo se consumía en la vergüenza y la sociedad esperaba ansiosa el desenlace del escándalo. Pero en la aldea Apache, Catalina vivía un tiempo distinto, un tiempo suspendido, como si cada día fuese un regalo robado a la furia del mundo. Los rumores de guerra no habían silenciado al corazón. Al contrario, en medio de la amenaza, el amor entre Catalina e Ixchel florecía como un reto. Él, el guerrero endurecido por batallas y cicatrices, había descubierto en ella una dulzura capaz de curar heridas invisibles. Ella, la virgen marcada por los prejuicios, había encontrado en él la certeza de que su vida no sería un adorno vacío, sino un destino compartido. Una noche, bajo el cielo inmenso cubierto de estrellas, la tribu se reunió alrededor del fuego. Los ancianos golpeaban tambores graves que parecían latir con la misma fuerza que los corazones presentes. El humo de las hogueras se elevaba al cielo, llevando consigo plegarias a los espíritus de la montaña. Catalina, envuelta en una manta sencilla, caminó hacia el círculo acompañada por mujeres que la miraban con respeto y curiosidad. Ixchel la esperaba de pie, imponente, con el pecho descubierto y el crucifijo que ella le había entregado colgando sobre su piel morena. En sus ojos brillaba una mezcla de fuego y ternura.
Cuando la vio acercarse, la tribu entera guardó silencio. Ese no era un momento cualquiera. Era el desafío más grande, el acto que uniría para siempre a una hija de los hacendados con el jefe apache. Catalina llevaba un vestido blanco humilde, confeccionado con telas prestadas y adornado con flores silvestres recogidas esa misma tarde. No tenía joyas, no tenía corona, pero en su mirada había una dignidad tan grande que eclipsaba cualquier riqueza. Su corazón latía con fuerza, no de miedo, sino de la certeza de que estaba donde debía estar. Los ancianos comenzaron el ritual. Con palabras antiguas, invocaron a los espíritus del viento, del agua y del fuego. Ixchel tomó la mano de Catalina con firmeza y ella sintió cómo ese contacto la anclaba a la vida. Sus manos, tan diferentes en piel y forma, parecían hechas para encontrarse. Él habló primero con voz grave, en su lengua ancestral, y aunque Catalina no comprendía todas las palabras, entendió su esencia, una promesa de protegerla con su vida, de honrarla en cada batalla, de amarla con la fuerza del guerrero y con la vulnerabilidad del hombre. Cuando llegó su turno, Catalina cerró los ojos por un instante. Luego, con voz temblorosa pero clara, pronunció en español las palabras que nacían de lo más profundo de su alma. No me importa el juicio del mundo ni el desprecio de los míos. Te elijo a ti, Ixchel, no como prisionero ni como sombra, sino como mi esposo, y que este fuego y estas estrellas sean testigos de que seré tuya hasta el último aliento. Un murmullo recorrió la tribu. Los ancianos asintieron con solemnidad, y en ese instante, un cuenco de barro con agua pura fue derramado sobre sus manos entrelazadas, símbolo de unión eterna. Luego un collar de cuentas fue colocado en el cuello de Catalina, y una lanza ceremonial en las manos de Ixchel, representando la fuerza y la ternura que desde ese momento los acompañarían como uno solo. Cuando la ceremonia llegó a su fin, Ixchel inclinó su rostro hacia el de Catalina, y allí, bajo la luz titilante de las estrellas, sellaron su unión con un beso. No fue un gesto apresurado ni desbordado, sino un beso lento, lleno de respeto, de gratitud y de amor contenido durante demasiado tiempo. Un beso que parecía decir, ya no estamos solos, ahora somos eternos. Las mujeres de la tribu entonaron un canto suave, los tambores resonaron, y las llamas del fuego iluminaron sus siluetas unidas. Catalina, con lágrimas resbalando por sus mejillas, apoyó la frente en el pecho de Ixchel y supo que, aunque el mundo entero se levantara contra ellos, nada podría borrar lo que acababan de sellar esa noche. Un matrimonio imposible, un amor que se atrevía a existir en contra de todos. Mientras la tribu celebraba, Catalina alzó la vista hacia el cielo estrellado y susurró en silencio: «Gracias, Dios mío, por darme un amor tan verdadero, aunque el precio sea desafiar al mundo entero». El amanecer llegó teñido de rojo. Desde lo alto de las montañas, Catalina vio el polvo levantado por las botas del ejército que avanzaba hacia la aldea apache. El eco de los tambores militares se confundía con los tambores de la tribu, como si dos mundos estuvieran a punto de chocar en un mismo latido. El rumor del combate se extendía como un presagio. Esa mañana podía ser la última para muchos. Ixchel, de pie frente a su gente, parecía una figura tallada en la roca misma de la sierra. Llevaba en el pecho el crucifijo de Catalina, y en sus ojos brillaba una calma peligrosa, la de quien ya ha decidido morir antes que rendirse. A su lado, Catalina sostenía el amuleto que él le había dado, apretándolo con tanta fuerza que sus dedos se pusieron blancos. No había retroceso. El mundo los había condenado, pero en su unión habían encontrado una verdad más fuerte que cualquier arma. Cuando el ejército llegó al borde de la aldea, los soldados alzaron sus fusiles. Los gritos de mando cortaron el aire y los caballos resoplaron inquietos. Entonces Catalina dio un paso al frente, erguida, con el vestido blanco de su boda aún perfumado con humo y flores silvestres. Su figura resplandecía bajo la luz de la mañana, pequeña ante el ejército, pero inmensa en dignidad. «Deténganse». Su voz se alzó clara, vibrante, con la fuerza de todas las mujeres que alguna vez fueron silenciadas. «No soy una víctima. No fui raptada. Estoy aquí porque lo elegí.
Estoy aquí porque lo amo». Un murmullo recorrió las filas. Algunos soldados bajaron sus armas, confundidos. Los oficiales, sin embargo, intentaron acallar la conmoción. Uno de ellos gritó: «¡Se la llevaron! ¡Está corrompida! ¡Disparen si es necesario!». Catalina, con lágrimas ardiendo en sus mejillas, extendió la mano hacia Ixchel. Él la tomó sin vacilar y juntos se adelantaron enfrentando al ejército como si fueran un solo cuerpo, un solo corazón. La imagen era imposible de ignorar. La Virgen de Chihuahua, la hija de los Robledo, tomada de la mano del guerrero apache al que todos temían, desafiando con dignidad el juicio del mundo. En ese instante, un silencio sagrado envolvió la sierra. Los soldados, hombres endurecidos por la guerra, vieron algo que ningún prejuicio podía borrar. Un amor verdadero, tan puro que ni la amenaza de la muerte podía destruirlo. Y poco a poco, uno a uno, bajaron las armas. Don Jacinto, que había cabalgado con ellos para presenciar la humillación de Catalina, enrojeció de furia. «¡Cobardes! ¡Ella mancha nuestra sangre!», vociferó, intentando arrebatar un fusil para disparar él mismo. Pero nadie lo siguió. Su voz, cargada de odio, se perdió en el aire. Don Jacinto, derrotado, vio cómo el ejército se retiraba lentamente, vencido no por las lanzas ni por la pólvora, sino por la fuerza indomable del amor. Catalina se volvió hacia Ixchel. Sus ojos, anegados de lágrimas, brillaban con la certeza de haber presenciado un milagro. Él la abrazó con fuerza, envolviéndola en la seguridad de sus brazos, y en medio de aquel amanecer teñido de esperanza, la besó con la intensidad de quien ha esperado toda una vida para ser libre. El tiempo pasó, y la historia de la Virgen que eligió al apache se convirtió en leyenda. Catalina y Ixchel levantaron una familia en las montañas, hijos que crecieron escuchando tanto los rezos en español como los cantos ancestrales de la tribu. La unión de dos mundos que parecían irreconciliables floreció en ellos como prueba viva de que el amor puede ser más fuerte que cualquier frontera. Años después, cuando los rumores ya se habían apagado y la sociedad había olvidado los detalles, en los pueblos aún se contaba la misma historia, la de una joven que desafió a todos para seguir a su corazón y la de un guerrero que aprendió, en el silencio de sus cicatrices, que la mayor victoria no era conquistar con la lanza, sino aprender a amar. Catalina Robledo, la Virgen de Chihuahua, y Ixchel, el apache temido, quedaron grabados en la memoria de la tierra como el corazón que venció al mundo, y en los labios de quienes aún creen en los amores imposibles, se repite como un suspiro eterno: no hay fuerza más grande que la de un corazón que se atreve a amar. Antes de despedirnos, quiero invitarte a que formes parte de esta comunidad que ama los grandes romances de época, esos que nos recuerdan que el amor verdadero siempre vence. Si esta historia tocó tu corazón, ayúdanos a seguir creando más como esta. Suscríbete al canal, deja tu me gusta y escribe en los comentarios la palabra destino. Así sabremos que estás aquí, que caminas con nosotros y que juntas mantenemos vivo este espacio donde los corazones laten al mismo compás.